Chongbari jorao khe kami amchai nok nogo thangwi neta montri rok koi koiwi vote sanlaio, phiyaba chongbari paiwi kwplai wngwi achukthai mankhe lukurokno kok rwmani, lukurokni jwngjalno pogwi thangmani abo kwtal kok ya. Obo haino tabuk hasteni juda juda thaio omo haino mangpili kasawi tongo. Kanchanpur Dasda RD blockni Monu Thoirengta ADC village o kwbangma jwngjal wngwi tongo, phiyaba MLA, MDC amchaio jwngjalrokno supungnani bagwi borokni mokolo kwlaiya. Chongbari swkango kwbangma kolok kolok kok rwui lukurokni khano methebwi bandio, phiyaba chongbari paiwi achukthai mankhe pogwi thangjao. Obo haino kwbangma kami jwngjalo kwlaijak. Monu Thoirengta ADC village ni Uriham kami, Nokbarai kami, Twisa Kwlauha, Donjoila kami, chwngpherangni buduk swngjak tongphano tabukbo chwngpherang kwrwi. Nwngjaknai twi kaham kwrwi kamio kwbangma jwngjal wngwi tongkha. Omo hai lukurokni jwngjal wngwi tongmarokno mangpilini bisingtwi phunugwi borokni jwngjalno supungnani hapang mokol kaisana bagwi o mangpilirok phunukjakha tei o koktwmarok tisajakha. Khakchang phio nai tongmani bo ye. Hwnkhe nrao puila ni chingyo paiya hani netman bo ye, kabau phio. Hwnkhe tini o ang phaiye sokphaiha bo khe Monu Choilengta ADC village. Monu Choilengta no ne? Monu Choilengta ADC village o oro phaiye sokphaiha. Hwnkhe chwng phaiye nukphaiha current nduba le tongo. Hwnkhe current hi naidi jang, meter box pho tongo. Brani meter box pho kaham kheno lagai tio. Himba current kroi. Current songphaimo chingyo tini lasingyo brang current phau khe bo brang o chongphaiya kho. Arimi chini political o je samung tang tongnai neta pheta wng tongnai stage chingyo tor jora. Brang no kabau phio joto se jati ni bo e samung tang khna, joto se ham pandan bo e tang khna, MLA rok pho, leader rok pho. Himba bodima rok no naiye brang chini dopha chini jati o bodin khe tini current kwrwi tongma, tini twi kwrwi tongma bodin rok no naiye jai khe rimai khe dormo pho mainai brang ni saka o brang pho no je bodin khe khe rimai no le asirbad pho no rinai. Arimi nai naidi hi meter box le tongo brang ni himba current ma sauya. Solar bai khe se brang satung bono nai sau se mobile charge ma khe o. Solar bai charge khe khe nang bo sio mobile brekhe wng thang. Bang drao ya. Tini kam du tang ye je cham di khe kau salai mai droi khe ye paila pho. Bo sinui drok ma khe borsa bai nosto wng thanai. Arimi jang khe bo current sung biti o side ding khe mdu tong sni tong chai khe ye. Jang khe bo meter box lagai biti o current ni. Himba current phau khe bo, bo si khrong airi pho brang bo current bau khe bo chong phai ya. Arimi nrao nai tongnai bono nai ye jai khe ye rimai khe hamnai. Arimi chong tre brang oro para ni bro bo Monu Choilengta ADC village o ni bo para khongbrwi khongba kau brang bekhe ye twi khau nung abo rok no nang no phunuknai, lama rok pho nang no phunuknai. Arimi nang nai tong di puila ni chingyo paiya hani ang bo ye joto nai tongnai rok no tre waiha khakchang phio te o brang ni twi kati rok ang thang ye phunuknai khakchang. Bai chana thangna de tang. Bai chana nai khe musuk chani de, musuk thokni de hino. Maya ang se bo tongo. Hingke nrao boro mang de khau nulai na tre pho de kati tong? Boro maha khau mano hingke boro twi maya hingke o tre bini para ni kati rok o thangye mano tong. Hingke nang no sorkar ni hoite le nang to, nang para to current pho kwrwi ba? Hingke twi pho kwrwi ba? Current kwrwi hingke twi kwrwi. Kwrwi. Hingke nang no para o tanki rok sorkari bai khe kha remo rok le tong de tong? Kwrwi abdi rok. Kwrwi. Jebo twi khandoni? Hingke norok aphe akhu tini o yom sukhwi phule bekhe nang khau laphai bo dekhe je Bo kola thai hapung se gonta gonta no tongmo bekhe khao nung lai pai tongno. Akung somoyo khe loge twi ma phaio. Hwnkhe somoi khe bini thera phokhe sa ma khwi, ma khwi bio. Hwnkhe bo twi bwthai che no tungye aphik larwknai kwrwi hwnkhe bo msu tongmo khro hwnkhe bo cheha kola ya che pho khaisa nangye ma phaio tong che. Abdi khe lai soye khaoye ma nung laio. Hwnkhe kati le bo keha no ne? Boro khao nungni ma nukhai khungsu rok kanai bo. Bo para manang dero de? Bo chini para manang pa ro se. Oh, bo para khe kma hiya? Ureham para. Ureham para. Hwnkhe tukumo rok le rom de ku na twi ma de khao no? Somoyo bo twi kho hin bo twi sno ang thwi no twi rok kho kuye. Twi khe rom ma ku ne? Obo hakhoni? Ja phi kwrwi nai rok khe bo ringol o twi thangwi ma ku ringol keha tongmo na sa twi kho sno aboro pho. Rwbu khe khar khe se wngkha tongo, abono twi yuk yai ma kwlaiwi tong. Hwnkhe tini bo thoa thoa khe twi khauye tongri pai khe, norok hosa thanglai khna. Hosa thanglai khe kunu somoyo bo pelthungo bo twi khumai ba tongmo klai nangma rok bo tongo. Klaio. Ar bo khe tei kwrwi ba? Chwrai khnai twi phai phano klai rina ma tonglaio rono. Ar bo tere khau mwthai kwrwi ba yuk ya ne? Yuk ya. Hwnkhe nai tongnai joto takhum khu hwnkhe joto tini party ni leader leader hinya, state ni tin ton jora khe samung tang tongnai rokno nulek ma samchu. Brang no samchumo khe twi bai current no kaham khe ro chini paro ri phani thung hiye samchuo ang. Nini mung khe? Ani mung khe Banu Boteria. Ta bole tini phaio pho de nang khau phaya na bo de puila tini sahani. Tini sahani bo se puila para borok bangma khau phaima bo ya khe waha bai krum khe phai khe aphi aku tong bo ya khe aphi chwrai tong bo ya phai khau phaima ya bini kwrwima somoi ni ma khau phaio ang. Hwnkhe khakchangha, hwnkhe nang khna khna, bini khudinyo, tini kati o spo wngphu jora o borok kwrwi wngwi ha, abo naisao se, tini brang twi tho a khaulan pho, tini manwi pochaha twi khaulan pho, bodi khe se brang khaulaiwi ma tongo. Aroni joto nai tongnai rok, tini stand chini ton jora, neta hiye jatini samung tangwi hiye, microphone twiye chiri sa tongnai rok, bodima rokno khunju rimai khe hamnai, bodima rokno naikolmai khe hamnai, abo joto nai tongnai rokno khakchang phio. Jio current pa phai mo tok mam se kho. Bo nang para khe? Ureham para. Ureham para. Para khumsuk karo o? Tin kono hoi. Chaita. Oh, chaita. Chaita para? Matma para? Ureham para khe Doliram para. Doliram. Oh, Doliram. Dondila. Dondila para. Bisaklaha. Nukbarai. Nukbarai. Oh, oh. Nule ro para nda? Ro para. Khe nale hor lole bekhem sopai tongo. Solar rok de mai? Solar rok bai, eno pai phung pai tongo. Solar sorkari bo o de? Bo ya ne? Hingke bo election biskang ro nang para o bangma neta rok phano phai khna. Ang pho ole akhe rwnai, akhe rwnai, nang no akhe rwnai hinde sanai o. Neta rok bai. Sana, sana o. Sana o. Election paikhe paithago na koi. Ano vote sut man bo ba. Hingke MLA rok phai pho o, bo neta rok phai pho o le bo nang current kwrwi mo rok le sa de sa nang le, brang no le. Sao, samo le. Sao ne? Hingke ta obo ni uklo o current do nuk na. Joma khe khacho o temo. Bini para rok le current je para o chong tongmo aro para rok le ndu tong sni o tong ha khe khacho temo rok de nuk. Nukya. Nukya ne? Nai naidi chini mangpili o lukurok bomo hai khe jwngjalo kwlai tong, Kanchanpur ni simi thumwi rohorjak Biju Reang ni kokthum Swrangchati.